أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baadiŋ ɲimmaalu, ka ali bee kontoŋ, ɲimmaalu, ka ali bee kontoŋ silaamiyaa la kontontiri betoo la, kontoroo koolaa. N naata le bii fanaŋ ali ye jaŋ ka tenteŋ n na walaadaa ti miŋ mu Alkuraani fasaroo ti Mandinka kaŋo to. Niŋ ali hakkiloo be a kaŋ, miŋ mu ali la fundu ɲimmaa ti. Niŋ Ala sonta, bii m be suura ɲiŋ labaŋ na, insha Allah. Walaadaa meŋ tambita, baadiŋolu, niŋ ali hakkiloo be a kaŋ, niŋ ali hakkiloo be a kaŋ, Mansa Talla ye mantoo foloolu la kuwo sayi n kaŋ. Allahu taala ko mantoo ɲinnu bee, a ye i halaki le kaatu ko i ye i faŋ ne tooɲee. Niŋ ŋa Allahu taala yaamaroo soosoo, m maŋ a ke Ala la, ŋa a ke n faŋo le la. Allahu taala ko, فكلا أخذنا بذنبه. Mantoo wo mantoo meŋ halakita nuŋ, Allahu taala ko a ye a muta a la junuboo layiraa le la. Doolu bi jee, a ye i muta komi Aadikankoolu be ɲaameŋ, foɲo baa le naata, a ye i halaki. Doolu bi jee, sanpeteŋ kumoo aniŋ sanmaloo, miŋ be ko Samuudankoolu. Doolu bi jee, bankoo muta, bankoo ye ko i faŋolu le ye i faŋ tooɲee, wo la kaatu ko Allahu taala maŋ i tooɲee, bari i la junuboo le ye wo ke. Hani kabi Mansa Talla be soninkewolu la kuwo fo kaŋ. Mansa Talla ko, مثل الذين, moolu misaaloo, اتخذوا, mennu ye mutaroo ke, من دون الله, Ala koolaa, أولياء, faasarilaalu la. Ko wolu le be i faasaa la koleyaa ma, wolu le be i faasaa la fukaariyaa ma, wolu le be i faasaa la dinku koleyaa ma. Bari i ye Allahu taala tu jee, tumoo meŋ na i maŋ faasaroo ɲini Ala bulu. كمثل العنكبوت, wo moolu misaaloo be ko taaliŋo. Ali ye taaliŋo loŋ, taaliŋo mu tumundiŋ ne ti. A kara a la buŋ dadaa, bari a faŋo le kara kara. Taaliŋ jaloo, a faŋo le kara kara, niŋ a ye a kara, ito, a kara ke deemaraŋo ti, bari a ka a ke fanaŋ ɲiŋ ti, ate faŋo ka sabatiriŋ jee. اتخذت بيتا, taaliŋo ye buŋo meŋ dadaa a faŋo, a ye buŋo meŋ muta buŋo ti, a faŋo le ye a dadaa a faŋ ye a kara. Allahu taala ko, إن أوهن البيوت, buŋ bee lanfuriŋo, لبيت العنكبوت, wo le mu taaliŋ jaloo la buŋ ti, kaatu buŋ ɲiŋ, a buka a tankandi sumayaa ma, a buka a tankandi kandoo ma, a buka a tankandi niŋ fitarilaa be fitaroo ke la, a buka a tankandi feŋ feŋ ma. Buŋ ɲiŋ lanfuta baake. Allahu taala ko, لو كانوا يعلمون, niŋ a tara moolu ye a loŋ nuŋ, mennu ye a loŋ ko i ka taa faasaroo ɲiniŋ jalaŋolu yaa, kabiriŋ mennu ka ŋunuma kaburu kotoolu yaa, mennu ka ŋunuma yiri kotoolu yaa, ka i la haajoolu sijaara tumoo meŋ na ɲanta wo fo la Allahu taala ɲaatiliŋo la, ka faasaroo ɲini Allahu taala bulu aniŋ deemaaroo. Mennu ka ɲiŋ ke, wo misaaloo be ko le taaliŋo. Taaliŋo ye buŋ muta, bari buŋ meŋ ye a loŋ ko a te a tanka la feŋ feŋ, a te a tanka la feŋ feŋ ma. Ite taata deemaaroo ɲiniŋ daameŋ, wo te deemaaroo dii noo la i la. Jalaŋolu te i maakoyi noo la, keɲoo tonja keta banku munkoo ti, wolu te i maakoyi noo la, ka i bondi i la koleyaa ɲiŋ kono, i la fukaariyaa ɲiŋ aniŋ i la bataa ɲiŋ. Taaliŋo ɲiŋ na misaaloo be wo ɲaa le. إن الله, Allahu taala, يعلم ما يدعون من دونه. Ala be londiŋ ko moolu ka meŋ fula kafoo Ala ma. Kuu te jee meŋ be Ala ye nukuŋ to. Bari Ala be londi a bee la le. Feŋ wo feŋ de, niŋ i ye feŋ feŋ meŋ kafoo Allahu taala ma a batoo to, Ala ko a be londiŋ a bee la. وهو العزيز, Mansa Talla, maŋ kori kuu la. Semboo be ate le la, الحكيم, a ye kuwolu landi dinkiraalu meŋ to, a bee benta, Allahu taala la buka a boyi. A ka to a la londoo warata. وتلك الأمثال, Allahu taala ko ɲiŋ masaloo meŋ Allahu taala ye a, نضربها, Allahu taala ye a landi te, للناس, moolu ye, وما يعقلها, bari moo feŋ baa hakkiloo te a taa noo la, إلا العالمون, fo moolu meŋ Allahu taala ye harijee loŋ, Ala ye i bee harijee fahamoo la. Niŋ Ala ye meŋ so londoo la, a ye i so baraka baa le la. خلق الله السماوات, Allahu taala dammaa le saŋo woorowuloo dadaa, والأرض, ate le banku woorowuloo fanaŋ dadaa, aniŋ daafeŋolu meŋ be saŋo niŋ bankoo fanaŋ teema. Bil haqq, bil haqq, Allahu taala ko a ye a dadaa tooɲaa le kaŋ. Wo tooɲaa mu muŋ ne ti? Wo le mu ka a loŋ ko ate. Inna fi dhalika, a be ali ye, la ayatan, kabakuu baa, lil mu'minin, bari moolu ye mennu ye a loŋ ko i tomondita, mondita. I ye liimaaniyaa soto, i ka koroosiroo ke kuwolu la, kuwolu la. Moo meŋ ye a loŋ ko liimaaniyaata sondomoo kono, niŋ i ye saŋo la kumoo fo a ye, a be laa la muŋ ne la? Bankoo ɲiŋ funtita le, aniŋ saŋo funtita, accident. Ka a fo meŋ ye ko the Big Bang Theory. Feŋ ne maamanta, feŋ doo le keta, wo le ye a tinna ɲiŋ keta teŋ, wo le ye a tinna ɲiŋ keta teŋ. A be laa la wo le la kaatu a sondomoo kono liimaaniyaa te jee. Bari moo meŋ liimaaniyaa be a sondomoo kono, niŋ i ye a fo a ye, a be a faamu la le ko feŋ kiliŋ te jee meŋ bota a faŋ ye, bari feŋ wo feŋ diŋ daafeŋo le mu. Ɲiŋ mobile meŋ be m bulu, kalaa meŋ be m bulu, aniŋ dokondiŋo, bee ye a loŋ ne ko a maŋ a faŋ dadaa. Allahu taala ko a la kiilaa ye ko, utlu ma uhiya ilayka minal kitab, feŋo danta i ye, feŋo danta i ye, Allahu taala ye meŋ jindi i kaŋ wahayoo to kitaaboo ɲiŋ kono. Wa aqimis sala, saliwaatoo dii a ɲaama. As-salata, saliwaatoo ka a dii a ɲaama. Tanha anil fahsha'i, Allahu taala ko a ka moo fatandi le kuu jawoolu ma aniŋ kuu kondiŋ. Kuu jawoo meŋ lonta aadoolu to, kuu jawoo meŋ lonta diinoo to, lonta diinoo to. Ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko saloo ka a tinna moo ka a bula, i be saloo meŋ ma, saloo meŋ ka ke a ɲaama. A ka moo fatandi kuu jawoolu ma, wal munkari, aniŋ konkuwolu, moolu maŋ lafi kuwo meŋ na. Aada kiliŋ te jee moolu lafita, mennu ye a loŋ ko i lafita kuu jawoo la a ye ke kenebaa to, moo maŋ lafi a la, aada te jee meŋ maŋ lafi a la, aada te jee meŋ lafita a la. Wala zikrullahi akbar, Allahu taala ka too finkoŋ saloo kuu baa le ti fanaŋ meŋ ye a loŋ ko a ka moo maakoyi, ka moo fatandi kuu jawoolu ma aniŋ konkuwolu to. Fasarilaa doolu ko ka Allahu taala too finkoŋ saloo ye banta, ɲiŋ mu kuu baa le ti, bari sikke te jee, bari sikke te jee, Allahu taala too finkoŋ saloo kono, ɲiŋ ne mu kuwo ti meŋ ye a loŋ ko a warata baake fasarilaa feŋ baa be meŋ kaŋ, tandi kuu jawoo ma. Kaatu saloo mu Ala batu le ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Hadamadiŋo suufoo bee le ka a ke, suufoolu meŋ be banta aniŋ suufoolu meŋ be konoto. Sondomoo la maabewo, neŋo, ɲaali, ɲaali, baloo bee, baloo bee. Naam. Ɲiŋ mu Ala batu le ti meŋ ye a loŋ ko a warata, warata. Allahu taala ko, wallahu ya'lamu ma tasna'un. Moolu buloo ka meŋ baara, sondomoolu ka meŋ baara, Allahu taala ko a be londiŋ a bee la, kuluŋ kuu te Allahu taala ye nokuŋo to. Mansa Taala be silaamoolu daajikondi kaŋ, aniŋ kabi a ko, wala tujadilu ahlal kitab. Kitaabu dunkewolu, alyahuudoolu niŋ nasaaraalu, ali kana i ke ali soosoo ɲoolu ti, illa billati hiya ahsan, niŋ ali be soosoo la fanaŋ, a ke ɲiŋ ti ali be kanda la, ka i maakoyi, ka i tentendi, ka i bulandi siloo kaŋ. Bari fo moolu de mennu ye a loŋ ko ali ye a je ko wolu maŋ lafi kandoo la, wolu be tiɲaaroo doroŋ ne to. Wo kamma la, ali kana niŋ wolu noo kana ɲoo saba, wa qulu, ali si a fo wolu ye ko amanna, ntelu tomondita le, billazi unzila ilayna, allazi unzila ilayna, kitaabu baa meŋ jiita ntelu kaŋ, nabiyo moo neŋo kaŋ. Wa unzila ilaykum, feŋo meŋ fanaŋ kitaabolu kono, n tomondita wo la le. Wa ilahuna wa ilahukum wahid, ali Maariyo niŋ ntelu Maariyo batoo ɲanta ke la meŋ ye, wo le mu Ala ti a damma, damma. Wa nahnu lahu muslimun, ntelu bee ŋa n faŋ dii Allahu taala la, ɲanta fanaŋ ŋa n faŋ dii wo Allahu taala le la, ntelu niŋ atelu bee. Ali kana i, moo meŋ ye a loŋ ko kiristiyaanoolu kono a be i soosoo la, a be Bayibuloo naati la i ye, a be i soosoo la. Ali niŋ a kana debate ke télévision to, ali niŋ a kana funti, ali niŋ a kumoo saba, ali niŋ a kumoo saba ɲoo teema. Ali a tu jee, ali si a fo a ye doroŋ ntelu somondita le Ala ye meŋ jindi ntelu ma, tomondita fanaŋ Isa mu Ala. Naam. Wa kazalika, naam. Wa kazalika anzalna ilayka alkitab, Allahu taala moo a ye ɲiŋ kitaaboo jindi i kaŋ. Wo ɲaa le ma, fallazina ataynahumul kitab, kitaabu foloo diita melu foloo la, yu'minuna bihi, wolu fanaŋ tomondita le, doolu tomondita i la ɲiŋ kitaaboo ma. Wa min haulahi man yu'min bih, i la ɲiŋ Araaboolu aniŋ moo toomaalu fanaŋ kono, doolu bi jee wolu tomondita kitaaboo ma le, wo le mu Alkuraani baa ti. Wa ma yajhadu bi ayatina, bari moo feŋ baa meŋ ka Alkuraani aayoo ɲiŋ soosoo, aniŋ moolu meŋ bee ye a loŋ ko i ka Alkuraani aayoo ɲiŋ soosoo, illa alkafirun, kafiriyaa doroŋ ne balanta. Balaŋo meŋ ye i balandi a la, waroo le mu, interest walla kuu koteŋo le, bari i ye tooɲaa ɲiŋ loŋ ne. Allahu taala ko a la kiilaa ye ko, وما كنت تتلو من قبله, i maŋ ke moo ti nuŋ meŋ ye a loŋ ko i kara karaŋ ke noo janniŋ kitaaboo ɲiŋ bi naa. وما تتلو من قبله من كتاب, i keta nuŋ i buka kaŋ, ولا تخطه بيمينك. Nabiyomoo keta nuŋ a buka safeeroo faŋo ke noo. Nabiyomoo ka safeeroo meŋ ke noo, a si meŋ suutee noo, masalaŋ kamma a maŋ siyaa. Donc a too be ɲaameŋ, masalaŋ kamma لا إله إلا الله محمد رسول الله، بسم الله الرحمن الرحيم, tuma doo, بسم الله الرحمن الرحيم, tuma doo a si wo doolu suutee noo. Bari a maŋ ke moo ti nuŋ meŋ ye a loŋ ko a ka safeeroo ke, walla a be wo loŋ ɲaameŋ, Sulhu Hudaybiya, a ye moolu le bula ko ali safeeroo ke jaŋ. Naam. Allahu taala ko nabiyomoo keta nuŋ a buka safeeroo ke, a buka karaŋo ke noo a faŋ ye. Niŋ a ye a tari nuŋ a keta nuŋ a karaŋo ke nuŋ, إذا لارتاب المبطلون. Allahu taala ko tiɲaarilaalu banta sikkoo dundi moo bee sondomoo kono. Bari wari ye a ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a ka safeeroo ke noo, wo kamma la a te Alkuraanoo ɲiŋ bondi noo la a faŋ ye. Alkuraanoo mu londoo le ti meŋ ye a loŋ ko a dinkata, a fanduta. A ye jamaa le be Alkuraanoo kono, karambaloo te Alkuraanoo kuntu noo la a faŋ ye, a maŋ possible, a maŋ possible. Hani karannaa te a ke noo, surtout karambaloo. Sanji jamaa le tambita karannaalu maŋ a ke noo. بل هو آيات, Alkuraanoo ɲiŋ, aaya jamaa le be a kono, aayoolu siyaata. بينات, aayoo ɲinnu fanaŋ bee koyita to baŋ, a kotoo to baŋ, i ye mennu coodi baŋ, a bee koyita le. في صدور الذين أوتوا العلم, Allahu taala ye ɲiŋ londoo dundi moolu sondomoo kono. Ala ye mennu so londoo la, so londoo la. Niŋ Ala ye i so londoo la, a ye i so baraka baa le la, fisamanteyaa baa le dii la. Allahu taala ko moolu mennu liimaaniyaata a ma, a ye wo liimaaniyaa moolu fanaŋ kono, mennu ye londoo soto, Allahu taala ko wolu la darajoo be moo bee ɲaa. Kamma la mennu ka bula lonnaalu la, i maŋ lonnaalu buuɲaa, i maŋ lonnaalu buuɲaa, i maŋ lonnaalu la palaasoo dii la. Ɲinnu maŋ ke feŋ ti, tubaaboolu ka a fo mennu ye ko low life scum, mennu ye a loŋ ko itelu le be bankoo bee, moo nafaa wo nafaa te i la, ɲinnu le ka lonnaalu dooyaa, ɲinnu le ka lonɲaalu feeyaa. Naam. Ɲaama kenseŋo meŋ ye a loŋ ko wo naata ɲuwa la a samba. Moolu la, itelu la palaasoo be wolu to. Kaatu Allahu taala faŋo le ko a ye mennu so londoo la, a ye mennu so londoo la, a ye wolu le buuɲaa, a ye i so daraja la. وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون. Mennu ye a loŋ ko Alkuraani aayoo ɲiŋ, i kara soosooroo ke a la, i kara sikka to, i kara a murundi, i ye i faŋ tooɲee ne jaahiliyaa ɲiŋ na aniŋ kaafiriyaa ɲiŋ na. وقالوا, mennu ye a loŋ ko i ka soosooroo ke Alkuraanoo la, i balanta Alkuraanoo ma, i si ɲiŋ fo, لولا أنزل عليه آية. I tuŋ ko nuŋ kaabakuu baa le jiita nabiyomoo kaŋ meŋ be a tinna itelu ye laa ko nabi kaabakuu ɲiŋ ye bo a Maarii maafaŋ na, wo le mu Ala maafaŋ na ti. قل, nabiyomoo a fo i ye ko, إنما الآيات, kaabakuwolu meŋ ka jii naŋ nabiyomoolu kaŋ aniŋ nte ma baŋ, عند الله, عند الله, wo yaamaroo niŋ a kuwolu bee be ka bo Ala le yaa, wo maŋ ke nte kuu ti, nte si meŋ ke noo n faŋ ye. Wo masendirilaa doroŋ ne ti, masilandirilaa doroŋ ne ti. Ali kana n na palaasoo tambindi wo la, bari n na palaasoo danta wo doroŋ ne to, ka moolu seewondi kuu kendoo kewo la, aniŋ a nafaa, ka moolu masilandi kuu jawoo kewo la, aniŋ a mantooroo. وإنما أنا نذير, nte mu masilandirilaa doroŋ ne ti, fatandirilaa, kawaŋ ko aniŋ kuma koyoo naata aniŋ daliila koyoo. Sikka te meŋ to. Bari ali kana n na palaasoo tambindi wo la. I ye a loŋ Makka kaafiroolu ko nabiyomoo ye le kara doo la Alkuraanoo kono, moo ye le kara doo la Alkuraanoo kono, Allahu taala ye wo sayinkaŋ. I ka a ye ko niŋ itelu be daameŋ jee jaata le, jee mu dulaa jaara baa le ti. Ndi jee, daloo, jiiɲaa, jii senuŋ daloo. Wo tumoo i si a loŋ ko ate mu nabiyomoo le ti. A ko i ye ko seneyaa be Mansa Tallaa ye. Nte maŋ ke feŋ ti fo hadamadiŋ doroŋ. Nte te wo kuu siifaa ke noo la, Ala doroŋ ne si wo ke noo. أولم يكفهم, Allahu taala ko fo ɲiŋ maŋ ɲinnu wasaba, أنا أنزلنا عليك الكتاب, Allahu taala ko a ye kitaaboo jindi nabiyomoo kaŋ, يتلى عليهم, kitaaboo be jii kaŋ nabiyomoo kaŋ, nabiyomoo be a dantee kaŋ itelu ye waatoo, bari i maŋ soŋ. I ko wo maŋ wasa. Ko i lafita a ye baa bondi i ye disaatoo kono. A ye jiyo funtindi i ye deesaatoo kono. Ɲiŋ maŋ ke Ala la sunna, deesaatoo kono. Ɲiŋ maŋ ke Ala la sunna ti. Ala la sunna, Allahu taala ko, ولن تجد لسنة الله تبديلا. Ala la sunna buka faliŋ. Ala a bondi noo wo to ɲaadii. Ala ko a te a ke la ali ye. Ala la aadaa te wo ti, Ala la aadaa te wo ti. Ala la aadoo meŋ doolu mu ka Alkuraanoo jindi ali kaŋ. Nabiyomoolu niŋ kitaaboolu ka jii naŋ, kitaaboo ka jii nabiyomoolu kaŋ, i ka i la moolu kumandi wo kaŋ, i ka kuwolu bondi i ye ɲoo to. Bari niŋ wo maŋ i wasa, i si tu jee. Ɲiŋ mu ne ye, bari i fembaa be jee, i maŋ ɲiŋ neemoo loŋ. Mansa Talla ko, إن في ذلك لرحمة. Ala ye a ko a ye ɲiŋ ke neema baa le ti itelu ye, bari i maŋ a loŋ, وذكرى. Mansa Talla ko a ye ɲiŋ ke i ye fanaŋ, ɲiŋ ke i ye fanaŋ, ɲiŋ na i si hakiloo taa jee. Naam, i si hakiloo taa. Bari Allahu taala ko hakiloo ɲiŋ jumaalu le ka a taa noo? إلا قوم، moolu le ka hakiloo taa, moolu meŋ ye a loŋ ko limaaniyaa be i sondomoolu kono. Limaaniyaa be mennu sondomoo kono, Allahu taala, moo kono, Allahu taala ye wolu le kumandi hakili dinkiwolu la, aniŋ mennu hakiloo ka bula. قل، nabiyomoo, a fo i ye ko كفى بالله، Allahu taala wasata le, بيني وبينكم، nte niŋ atelu teema. Niŋ a tara n be meŋ fo kaŋ ali tooɲaa ti, ŋa a kuntu n faŋ ye le, waraŋ i ye nabiyomoo tuumi wolu la, i ko a kuntu a faŋ ye le. Allahu taala ko ɲiŋ maŋ safeeroo noo, ɲiŋ buka safeeri ke noo, ɲiŋ si wo bo noo a faŋ ye ɲaadii? Allahu taala ko, يعلم ما في السماوات والأرض، Ala be londiŋ kuwo muumee bee la saŋo kono niŋ bankoo kono. والذين آمنوا بالباطل، mennu ye a loŋ ko i tooɲaa ti, وكفروا بالله، i balanta Allahu taala ma meŋ mu tooɲaa ti, أولئك هم الخاسرون، wolu le mu bonomoolu ti, bono taa ɲiŋ duniyaa niŋ laahira, i la boo duniyaa kono, ke taa ye kenseŋ. Allahu taala ye senkandiroo ke kaafiroolu la daajikoo doo la, i la aadoo doo la. ويستعجلونك بالعذاب، i ka kara fo i ye ko i be masilandi kaŋ ɲankankatoo meŋ na, wo to a naati ko. Alkuraanoo kono Allahu taala ye ɲiŋ sayi kaŋ jee ko Aba Jahal niŋ a ɲoolu, i naata nabiyomoo kaŋ, i ko a ye ko, nabiyomoo a fo Ala ye ko a bere meŋ siŋ sanjoo jindi naŋ kaŋ, a ye m bee halaki. ويستعجلونك بالعذاب، i ka naa i hawji ɲiniŋ ɲankankatoo la, ولولا أجل مسمى، Allahu taala ko niŋ a tara waatoo te nuŋ, wo le mu القضاء، القدر، عفوا، القدر. Niŋ kadar te nuŋ, wo le mu kadar meŋ saawaata, Allahu taala ye a safee wo ɲaa le, Ala laɲinita wo ɲaa le, a be londi Ala yaa wo ɲaa le, a be londi Ala yaa wo ɲaa le. Niŋ wo maŋ saabaa nuŋ, لجاءهم العذاب، teŋ Allahu taala ko a si ɲankankatoo jindi i kaŋ. وليأتينهم بغتة، wo waatoo a bi naa i kaŋ tereŋ ɲaa le ma, hani a tara i te tara la a kalama. وهم لا يشعرون، وهم لا يشعرون، i te hani sobi la a la le faŋ. Bari Allahu taala ye a la kadar, a ye wo parendi le. Kadar mu muŋ ne ti, wo le mu Allahu taala ye meŋ dadaa, ndi a la a be maabori a bulu. A ye waatoo le ke wo la, waatoo Allahu taala buka saŋ wo la. Mansa Talla ye feŋ meŋ ye a loŋ ko a la laɲininta a la, a buka saŋ wo la, a kara wo kuwo tu i ye wo ɲaa le. Niŋ a tara wo te safeeri a bulu teŋ nuŋ ka a fo ɲiŋ moolu, imma a be harijee la tuuboo la koolaa, wo imma a be a maabo la i ye le fo laahira a si ɲankankati a la, walla a be ɲankankatoo ɲiŋ jindi la i kaŋ ne domaŋ domaŋ, a te a bee jindi la i kaŋ siiɲaa kiliŋ komi a mantoo doolu hakkee ɲaamiŋ. Ɲiŋ mu kuu le ti a be safeeri Ala bulu ɲaa le ma, ɲaa meŋ ye a loŋ ko daafeŋ kiliŋ maŋ a loŋ, nabiyomoo maŋ a loŋ, malaika maŋ a loŋ, Mansa Talla dammaa. Ɲankankatoo be jii la i kaŋ ne wo waatoo faŋo to. Hani a tara itelu maŋ a ɲininkaa, bari a be naa i kaŋ tereŋ ɲaama tumoo meŋ na i balanta nabiyomoolu ma kabiriŋ dinkiraa foloo to. Allahu taala ko, يستعجلونك بالعذاب. Kaafiroolu la jiikoolu mu ɲiŋ ti, i ka jele bontoo ke, i ka naa ɲininkaaroo. وإن جهنم، Allahu taala ko, ɲankankatoo ye i soto ɲiŋ duniyaa kono baŋ, a maŋ i soto baŋ, bari jahannam, jahannama jawoo, لمحيطة بالكافرين. A be naa miniŋ na le kaafiroolu la, wallahi a te baayi la, a be miniŋ na le, a be kaafiroolu muta la le dulaa bee to. يوم يغشاهم العذاب، luŋ meŋ ɲankankatoo be i mura la, من فوقهم، a be tara la i ye santo, ومن تحت أرجلهم، a be tara la i ye i siŋolu ye duuma la. ويقول، a be fo la i ye ko, ذوقوا، ali neneroo ke, ما كنتم تعملون، a keta ɲiŋ duniyaa kono, ali ka meŋ baara, ali ka meŋ tafundi. يا عبادي الذين آمنوا، maalu ye, atelu mennu ye a loŋ ko ali tomondita Ala ma, ali ye a la nabiyomoo tooɲandi. Inna ardi wasi'atun fa iyyaya fa'budun. Allahu taala ko a la ɲiŋ bankukuloo fanduta le. Niŋ i ye i bali ko i ye Ala batu daameŋ, i maŋ soŋ i ye Ala batu jee, i si batu dulaa koteŋ to, bari i si a dammaŋ batu, i kana tu siiriŋ noo to, i ye fula kafu Ala ma, i ye a fo ko Ala be yamfa la i ma le, wo ye i forcer le, wo le ye a tinna i ye fula kafu Ala ma, bari laa, i be hijira ke la le. Niŋ i be saatewo meŋ to, i maŋ kuu noo i ma, i maŋ soninkeyaa bula, i maŋ kuwolu bo jee, i ye taa dulaa to daameŋ i ye a loŋ ko i si Allahu taala batu noo daameŋ a dammaŋ. Naam. Wo le ye a tinna Nabiyo moo alayhi salatu wassalam, a ko a la saahiboo Makka ka taa Madina, komi moo ɲimmaalu bee la aadoo mu wo le ti. Niŋ i maŋ Ala batu noo daameŋ, i si bo jee i ye taa Ala batu dulaa to daameŋ i ye a loŋ ko i si a dammaŋ batu noo jee, i si a dammaŋ batu noo jee. Kaatu ɲiŋ mu Allahu taala la hakkoo le ti. Joŋ la hakkoo maŋ ɲaŋ na a tinna Ala la hakkoo ye boyi. I niŋ moolu ye ke kuŋ ke, i niŋ moolu ye beŋ, wo kana a tinna Allahu taala la hakkoo wo ye boyi. Lafidari tiyo ka a fo ko moo kiliŋ na duɲoo ɲiniŋ kana a tinna Allahu taala la kamfaa ye i maarii soto, moo kana soŋ wo la. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Allahu taala ko niilamaa wo niilamaa be saayaa ɲiŋ nene la le. Wo le mu saayaa ɲiŋ be jii la niilamaa wo niilamaa kaŋ ne ate baayi la. Thumma ilayna, daafeŋo bee ye a loŋ ne ko bee be faa la le, aduŋ saayaa koolaa fanaŋ bee ɲanta i loŋ na ko muroo be ke la Ala le yaa, bee be tara loo la Allahu taala ɲaatiliŋo la. Alamaa Ala ye wo luŋ sooneeyaa. Walladhina amanu, atelu moolu meŋ tomondita, wa amilu salihat, ali naata ɲimmaa baara, ali ye a bula wo nooma. Limaaniyaa dammaŋ nte bari ka ba nooma. Lanubawwi'annahum minal jannati ghurfa, Allahu taala ko a be i jendi la arijanna kono, buŋ jaŋolu le kono. Buŋ jaŋolu tajri min tahtihal anhar. Buŋ jaŋolu meŋ kotoo daaloolu be bori kaŋ jee, jiiɲaa siifaa bee, jiiɲaa minnu ye a loŋ ko Allahu taala ye i senki Alkuraanoo kono. Kabiriŋ doloo, dolo foroo, meŋ niŋ duniyaa doloolu te kiliŋ ti, keekee, afuwan, nonoo, aniŋ jii senuŋ, aniŋ jiiɲaalu meŋ loŋ ko Allahu taala ye i fo jee, meŋ be ko liyoo, jiiɲaa, jinja beeroo la, aniŋ feŋ toomaalu bee. Allahu taala ko wolu le be bori kaŋ wo buŋ jaŋolu koto. Khalidina fiha, Allahu taala ko niŋ a ye moolu dundi arijanna kono, i be tu la jee fereŋ. I te bo la jee. Ni'ma ajrul amilin. Baaralaalu la saraa file a beteyaata mennu ye a loŋ ko i ye baara ɲimmaa ke. Munnu mu baara ɲimmaa ti? Kitaabu wa sunna bula meŋ na ko i ye a ke Allahu taala niŋ a la kiilaa. Wo le mu baara ɲimmaa ti. Ka a ke i faŋ ye, wo te buka moo nafaa. Ka a kuntu i faŋ ye, wo buka moo nafaa. Ka soninkeyaa ke, wo buka moo nafaa. Bari munnu mu baara ɲimmaa ti, ka a tenteŋ i ye bula meŋ na i ye wo ke. Allazina sabaru, Allahu taala ko moolu mennu ye a loŋ ko i sabarita Allahu taala noomoo kaŋ ɲiŋ duniyaa kono. Wa i tintinta Allahu taala dammaŋ kaŋ tumoo meŋ na i ye tooroo soto. Ɲiŋ mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko Allahu taala be wolu le sara la ɲiŋ arijanna la, ɲiŋ arijanna meŋ satala i ye doo mankutu a la kuwo to. N si meŋ fahamu noo, n si meŋ moyi noo, n si meŋ taa noo hakkiloo la. Arijanna kuu le be jee, Ala kiilaa ko ɲaa niŋ nee maŋ miŋ je. Alo. Alamaa Ala ye m bee sara arijanna ɲiŋ na, a la neemoo kaŋ, aniŋ a la fondinsireyaa kaŋ. Wa ka'ayyin min dabba, daama feŋ siyaata, feŋ wo feŋ niŋ a ka maamaa, niilamaa le mu, bari a maŋ ke hadamadiŋo ti. A siyaata baake bankukuloo ɲiŋ kaŋ. Allahu taala ko la tahmilu rizqaha. Wo feŋolu ka baluu ko feŋolu meŋ na, a maŋ ke komi i ka kafu ɲoo ma. Ntelu hadamadiŋolu n ka ɲoo sene ŋa a maabo, n ka maanoo sene ŋa a maabo, n ka kodoo ɲiniŋ ŋa a landi ɲoo kaŋ, faanoolu. Feŋ wo feŋ niŋ Ala ye ntelu harijaa la, n si a dundi noo ŋa naa a maabo ŋa a landi dulaa to. Bari daafeŋ kotoolu buka wo ke noo. Allahu taala ko, Allahu yarzuquha, Ala le ka i harijee somandaa wo somandaa niŋ i wulita. Feŋ buka tara i maaboori bulu, bari i la harijee ɲiŋ buka fo a la. Kaatu Allahu taala le ye i la harijewo ɲiŋ sumaŋ jee. Wa iyyakum, atelu fanaŋ la harijewo be sumandiŋ ɲaameŋ Ala bulu, itelu fanaŋ harijewo be sumandiŋ wo ɲaa le. Ala be moyiriŋ kuwo bee la le, Ala alimu, a be londiŋ kuwo muumee bee la le. Wa la in sa'altahum, Allahu taala ko mennu ye a loŋ ko i ye tooɲaa loo i balanta. ka Allahu taala dammaŋ batu, maŋ batu. Niŋ i ye i ɲininkaa, من خلق السماوات والأرض, saŋo niŋ bankoo daarilaa mu jumaa le ti? وسخر الشمس والقمر, saŋo, karoo niŋ, meŋ ye a loŋ ko a ye saloo, karoo niŋ tiloo muta, a be bori kaŋ a bori siloo kaŋ, a buka bo a bori siloo kaŋ abadan. ليقولن الله, ate baayi la i si a fo i ye ko Ala, فأنى تؤفكون. Allahu taala ko niŋ i ye wo bee loŋ, ɲaa jumaa le duŋ mu i ka bo tooɲaa siloo kaŋ? الله يبسط الرزق لمن يشاء. Allahu taala le ka harijee fenee joŋ doolu ye a la joŋolu kono, a ye a laɲini mennu ye, من عباده, a la joŋolu kono. ويقدر له, joŋ doolu bi jee, a si harijee wo talaa, a si a dooyaandi wolu ye. Ɲiŋ bee a la kiiti tilindiŋo kaŋ, a naata ɲiŋ laa daa la ko إن الله, Allahu taala, بكل شيء عليم, ate be londiŋ kuu muumee bee la le. Doolu bi jee niŋ a ye i ke bannaa ti, i te kunnadiyaa la. Doolu bi jee niŋ a ye i ke fukaaroo ti, i te kunnadiyaa la, i te kunnadiyaa la. Bari Ala lafita meŋ ye meŋ na, a ka wo le ke i ye. Allahu taala maŋ ke ko niŋ ntelu si a kani, a ye ɲiŋ ke n ye, ɲiŋ ke. Taala, ate le mu Ala ti, kuwo bee be ate le bulu. ولئن سألتهم, Allahu taala ko a la kiilaa ye, niŋ i ye i ɲininkaa kotenke, من نزل من السماء ماء, jiyo ka bo saŋo santo ɲaadii le, Ala ka jiyo jindi ka bo saŋo santo. فأحيا به الأرض بعد موتها, jumaa le kara bankoo ɲiŋ balundi jaati? ليقولن, i si a fo i ye ko i la jaaboo to, الله, Allahu taala le kara wo, a dammaa ne kara wo ke. قل الحمد لله, tuma nabiyomoo ite fanaŋ si ɲiŋ fo ko tentoo be Ala ye, Ala ye, aniŋ kamaniŋ mankutoo. بل أكثرهم لا يعقلون, diŋ tooɲaa kaŋ, tooɲaa ma, i fambaa bi jee hakkiloo le te i la. Niŋ Ala ye i ke silaamoo ti, Ala ye i ke hakkilimaa le ti, hakkili kese duŋ kewo le. Ɲiŋ mu fisamanteyaa baa le ti. وما هذه الحياة الدنيا, Allahu taala ko duniyaa baluwo niŋ laakira baluwo misaaloo be ko duniyaa baluwo maŋ ke feŋ ti إلا لهو, fo moo feŋ baa be meŋ kono, wo le mu i be ɲinariŋ ne kuwo faŋ muumee bee la, kuwo faŋ kummaa la i naata ɲiŋ duniyaa. Moo feŋ baa be jee, i be feeyaa le kono, wo le mu i be distraction le kono, i maŋ tara, hakkiloo maŋ tara kuwo faŋ kunna, kuwo faŋ na, kuwo faŋ meŋ ye a loŋ ko i naata ɲiŋ duniyaa kono. ولعب, i be feeyaa le kono ka i faŋ seewondi doroŋ, bee be wo le nooma. N si seewoo soto ɲaameŋ, n si, Allahu taala ko moo feŋ baa be wo le kono ɲiŋ duniyaa. وإن الدار الآخرة, laakira koridaa, Allahu taala meŋ parendi, لهي الحيوان, ɲiŋ ne faŋ faŋ mu baluwo ti, kaatu baluwo wo niŋ ɲiŋ baluwo te misaali noo la, i te hani laa noo la. لو كانوا يعلمون, niŋ a tara moo feŋ baa be jee i ye wo loŋ. Duniyaa saloo, a be ko laakira le mu baluwo ti, ɲiŋ faŋ te hani baluu ti. Naam, wo misaaloo be wo ɲaa la. Ɲiŋ doo mu baluwo le ti, ɲiŋ doo maŋ ke baluu faŋo le ti. Bari moo feŋ baa ye a miira ɲiŋ ne mu baluwo ti. فإذا ركبوا في الفلك. Allahu taala ko, minnu ye a loŋ ko i ka fula kafu Ala ma, i si a je ko niŋ i selita i bulata kuluŋ kono, baa kono. دعوا الله. Foɲoo naata walla baabaliŋo maamanta, i si Allahu taala kili, مخلصين له الدين, wo kiliroo waatoo, i si a kiliroo duwaa kerekere Allahu taala dammaa ye, i te a niŋ jalanoolu kafu la ɲoo ma wo luŋ. فلما نجاهم, Allahu taala ko niŋ moolu ye a daani a dammaa, hani a tara soninkewolu loŋ, bari i maŋ fula kafu a ma, i kummaata baake. Hani silaamoo, niŋ i ye Ala batu la, wo i be Ala daani la, i ye a ke kuu koteŋ ne kaŋ, i maŋ ikhlas dundi jee, Allahu taala te i danku la. Bari niŋ i ye ikhlas dundi jee, Ala si i danku. فلما نجاهم إلى البر, biriŋ tumoo meŋ na Allahu taala ye i kisi, a ye i kanandi, a ye i samba tintoo kaŋ, إذا هم, duuta kotenke i la soninkeyaa kaŋ. Naam, soninkeyaa mu courant le ti, a kendeyaa maŋ diyaa, tawhiidoo doroŋ ne ka a kendeyaa. Niŋ i ye tawhiidoo inject, i ye a dundi sondomoo kono, kende ko tumoo le, i si a je courant ɲiŋ a si taa. Bari courant a si taa. Bari courant mu a jaaroo maŋ diyaa. Naam. ليكفروا بما آتيناهم, i si a je i ye balaŋ Neemoo meŋ Ala ye a dii i la, a ye a ke i ye, a ye a kanandi. I si a je, i si wo neemoo ɲiŋ, i te a suutee la. Naam, i te neemoo ɲiŋ, i te a suutee la. I si a je, i ye naa continuer kotenke, i be baluwo meŋ ɲaa, i ye continuer le, i si a fo kuu maŋ soto. وليتمتعوا, i si a je i ye naa daahamu kotenke la duniyaa enjoy la taa niŋ naa meŋ i be a kaŋ. فسوف يعلمون, Ala ko a te baayi la, i bi naa loŋ na le. A te baayi la, i bi naa loŋ na. أولم يروا, fo ɲinnu maŋ jeeroo ke, أنا جعلنا, Allahu taala ko ate le ye haramoo ke dulaa haaɲiriŋo ti. Makka saatee dinkiraa doo le bi jee, haramoo, Kaaba be daameŋ maafaŋ na, a niŋ a dandaŋolu, ka a fo jee le haramoo. Moo buka kuu jawoo ke jee, moo buka moo tooɲeŋ jee. Allahu taala, moo meŋ ye a loŋ ko i be sabatiriŋ wo dulaa to, i ka taa haaɲiriŋ ne ko jaŋ, moo te kuu ke la ntelu la, moo te ntelu toora la. ويتخطف الناس. Allahu taala ko i be moo doolu cansu kaŋ ne من حولهم, cansu kaŋ ne من حولهم, miŋ be itelu dandaŋo la. Itelu ɲanta a loŋ na ko ɲiŋ fanaŋ mu neema baa le ti Ala ye, Ala taala la neemoo meŋ i ka a fo a ye haaɲoo, الأمن. Aniŋ hakili tenkuŋ, ɲiŋ mu neema baa le ti, bari moo feŋ baa be jee maa doo. Hani n na bankoolu kaŋ, doolu bi jee, i be fitinoo wulindi la doroŋ. Kaatu Ala taala neemoo meŋ a ye a dii ali la, hakili tenkuŋ, kele te ali la, hakili tenkuŋ, kele te ali la bankoo kaŋ, fitina te jee. Moo feŋ baa be jee buka ɲiŋ suutee. Ali bi taa karambuŋolu to, ali bi taa mariseelu to, ali bi taa ali la baluwo la taa niŋ naa la. Moo doolu bi, yoo, ɲiŋ mu Ala taala neema baa le ti. أفبالباطل يؤمنون. Ala ye ɲiŋ ke minnu ye, wolu le ka naa noomaroo ke baatarayaa la, miŋ mu ko jalaŋ batoolu, soninkeyaa kuwolu. وبنعمة الله يكفرون، نعمة الله يكفرون. Ala meŋ ye ɲiŋ bee ke i ye, i maŋ wo neemoo suutee, bari fo i ka balaŋ ko Ala faŋo maŋ soto. Ala la ɲiŋ maŋ loŋ ti. I maŋ Ala la ɲiŋ maa loŋ a ye fereŋ. ومن أظلم, Allahu taala ko jumaa le ye a faŋ tooɲee, ممن, ka tambi moo la, افترى على الله كذبا, a ye faniyaa kuntu kala Ala la, أو كذب بالحق, walla a ye faniyaa kuntu, a ye a laa tooɲaa fanaŋ na ko tooɲaa ɲiŋ te tooɲaa ti. لما جاءه, tumoo meŋ na tooɲaa, kila niŋ tooɲaa naata ka a koyita a ma. Feŋ feŋ maŋ a bali wo la fo waroo, wo maŋ kaaɲaŋ a ye faniyaa kuntu, a ye a laa Ala la. Silaamoolu, ntelu dammaa ne mu nasiyoŋ ti miŋ ye a loŋ ko ŋa tooɲaa muta, aduŋ m maŋ faniyaa kuntu miŋ sa Ala la, ŋa a laa Ala la. Bari i ye moo feŋ feŋ diŋ jee i ye a laa teŋ, i bee ye faniyaa kuntu le i ye a laa Ala la. Alyahuudoolu ko nabiyo moo doolu be, wolu te nabiyo moo ti, Ala maŋ wolu kii. I ko kaari mu Ala diŋo le ti, Kirisitiyaanoolu fanaŋ wo ɲoŋ, diina toomaalu fanaŋ wo ɲoŋ. Yoo, i si silaame kundaa doo fanaŋ, moo doolu bi jee, i ye faniyaa kuntu i ye a laa Ala la. I ye faniyaa kuntu i ye a laa nabiyo moo la, nabiyo moo la. Bari tawhiidoo duŋ kewolu, ntelu dammaa ne mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko m maŋ faniyaa kuntu niŋ n si a laa Ala la. Bari ŋa tooɲaa muta. أليس في جهنم مثوى للكافرين. Ala taala, moolu ye minnu ye a loŋ ko i ye tooɲaa loŋ, i balanta. Naam. Sabati dulaa be jee kayi. Ala taala sabati dulaa parendi moolu ye, parendi moolu ye minnu ye a loŋ ko i ye tooɲaa loŋ, i ye tooɲaa nakar, i maŋ soŋ tooɲaa muta la. Feŋ maŋ i bula la fo waroo. والذين جاهدوا فينا, Allahu taala ko i ye bataa taki aniŋ koleyaa kuwolu taki Ala la kuwo kaŋ. لنهدينهم سبلنا, Ala be wo moolu kanda la waatoo bee Ala siloo la, a te wo moolu bula la jee. I la tooroo ɲiŋ fo i si fisaali jee, labaŋ Ala si i maakoyi. Minnu ye jihaadi ke, i ye hijira ke, i ye tooroo sara la meŋ ɲiŋ duniyaa kono, wo le mu a be i kanda la. إن الله لمع المحسنين. Allahu taala ko waatoo bee a niŋ moolu le be ɲoo fee, moolu minnu ye a loŋ ko i ka kuu ɲimmaa baara. Alamaa Ala ye n ke wo moolu ti, ke wo moolu ti. N be bataa wo bataa taki la ɲiŋ duniyaa kono, Ala kana a ke n ye kenseŋ ti, a si a muta. Baadiŋolu, n na bii walanda n be a bula la jaŋ ne, ɲiŋ ne mu Suratul Ankabut la labaŋo ti. Alamaa Ala ye n bee ke kumoolu moyilaa ti. A ye n ke, a ye n harijee nafaa la, aniŋ kuwolu la meŋ mu nafaŋolu ti, n ɲe Alkuraani, nafaŋolu ti, n ɲe Alkuraani baa kono. Alamaa Ala ye n ke Alkuraanoo moyilaalu ti, ka a ke a baaralaa ti. Amiin. وهذا، والسلام عليكم ورحمة